Atamua la Samoa Entertainment TV mai pia au si mai alfafonga. Umol mawina le tutu ayo leo isava ia kia ta avale ma aveta avale olo ofewa ipea ili awala fa soli tu la fono. Ili fa ungol vaya so isava isale ma faila ma se ta avale ona sola SMS yakia leo ona itasi level awala tele ta amilo le motu petai. Ile ava ese ai le tutupu peo fa lave ma tautia fua ili aveta avale fa tamala. Leana moli mawina ili fa ungol vaya so tonwa ile so foraile. Na whaamatala ai le tasi o pase se le pasi lea na feto ai malta amale ilungo le awala i samalai ulu. Ia ta ua, o le lato pasi na anua tu isale lulonga mo le itu o tane. Ai whaatu wane le isi tamaloa ilungo le whalema e tu sivi. Peita ina te ili pase se le to ili liu whaafua se i o lato pasi mai tu sivi whaatu tua nga isale lulonga. Ai te iwa alu wafe le awala i vaiola whaatu ao ofo ile o lato le la awala. Na tumun pase se le pasi, tele lava i tangata mātutua, na alu le pasi i uta, tau atu le whailo le whalepui vai a ata, ma toi wha alava nea i uta nga i sifo, a e wo o i patamea, ma toi maua mai eile pito i sa sae o le awala so o si maa fau i samalai ulu. Na o ane le pasi i tai, ai toi li liu fo i anga i sale lolonga, ma alu e momoli pase se o le pito o samalai ulu, lea na leo so mai eile pasi. O le toe fo i mainga, wa le oso ili awala si maa soo, ai alu sao ili a ayo samalai ulu, ma toe fa atua ilo isi sifo. O le ala tungo le na o le pasi na maua ai le maanga tolu lea na feto ai, ma le ta avale le ainga, e o atu ai tangata maati tua matamaiti. O le feto ainga le pasi ma le ta avale lea, na tupu fa afua sei ili tala altina, ma tua ilo le pasi fa atali leo, ai uonga lava afianga, o tangata naile ta avale e peise van lai titi. Ele umi tau nuu leo ma ave ai le tasi o tamana tinga aina ile fale ma eito sivi. O ia malan whanau na mawala lato lifi tangata o lato nuus sai sali lolonga aina whaape na foi i si vaenga o le pasese. O atu ine ila so tolo te se maila wa ili whai ungal fiongal whamsino Justice Roma. Pasanga yali eto alua wa yo la molia nga sfulto lol tau whaasei. O le to'alua leo William Hulea Masafa le leinga ma Joseph Lafaele. O le soli tula fono lea na afia il silia le lua se fulua li intama itai. Sa o le to'alua lea le tu sol taitolu se lau Tala al tangata ma pelo ngia e fai ai o lato pepa malanga i ngalwe nga wha vaitaimi. Peita iane na mao umane tangata mlai va alele. Ai le aise va alele i le aso ma o ai lo le ofisa o leo i le afia fa aunua lato tangi. I wha maunga ele o le taimi mua le wa moli atua ia li i nei tu ai ngau soli ngā tu la fono. O le vasto luaina te e na ai ele lo ia leo tal sanga e tatala ai ila ua itua. Ma tu e vatu ai ila lo vai ngā leo. O le stolo le masina fo te sema e ma wail fai ungal fam sinonga fa sanga ia fo ia li. Wa matai nele masino Novema le stelaina leo suafo matai e fia tau vā mol fai ngā palo tala ititi. O le palo tala ititi wa atofa ia ile so lus fluono. Ai o le sitala ina o suafo sui fa atu mol na fa mwe wa amata atu ai ile so ai tapunia ile so foraile o le vai so nei. Wa mai te wina mai le vang fa upfa ile fa se fuluona sui fa atu. Mai tu malo e fitu o lo o avanua pea o la tonu fo le palemene lo na su fitu. O le tu pa ilalo le sunga fale mavaenga titi tafua. Sanga nga luo whaalongo Ivan Jan Tong, fata mea fong, ma fata Ryan Schuster, sanga nga wha tangaloa telepoloa. A analo fi lua lolo mtaua ma e seta whaalata mata ituli. Fale a lili lua, fui maono ma yava tito a safo, ma fui maono ta ala la auli talata ina. Sa fata lua, laumatia manu ringo Matthew Purcell. Ma fale a lupo, le sunga fui ono te Nina Crichton. Mai le tumalo sa fata lua o le sunga nonu. Ai mol vang fa ufai le HRPP sa fata lua o nonu te olo mia langi lose ni umata. Sa nganga lua le sunga maulolo tavita a mosa. Fa mausili au i matangi siona. Sa nganga fa tuisa tuli au maseli itasi pātea. Fale alili lua le lei malefanga Neemia. A analo fi lua le sunga ai ono tile ngafa. Ma ape na moe mana tunatu tu au le taulau. Le tu malofale a lupo tu itonga mana ia Dr. Penny Junior le amai.
O le tūmalo a le pata i tūpai lalo, whaangase li isa po whiangiai. O le palota lai titi lea e whaanga ai teu teu ngol tula fono whai ngā palota lea na pasi ai le fono le palmene talua i nei. O le ama whai ai loa i tangata savai i on whaatino o la tau palota i whale palota whapitoa e leto i tau malanga i sa la whai. O le si teu teu nga e leto i tau whaatalia i le tolu tau sanga talu o na e matai whaato a e anga waa e te tau wafa whai pule. O le taimi lava i wha maoni ai le stala o lo sua whamatai wa e anga wa ai fo e te tau vai le tofi o lo i tū malo. Male, tofi ai lea le komsina o whai ngā palo tau leisi tangata o le i tū malo. Na te wha maoni ai sui tau wā e ese mai le pule nu. Ile, mal wha au fiai o le montanga wha le lotu i anga waa o tau tua a se sui fia tau wā wha whai pule. O le palo tala i titi la sulus fulu o no Novema o mai te wina e se fulu matai o le a tau wā mai le fua ale vaenga wha upwhai o le wha tua ele tua Samoa o tasi ma le toa valu mo le vaenga wha upwhai ale HRPP. E sa ili aini whai pule se toa fitu mo i tū malo o tā ua ilunga. O molianga le awetama le wha tamala wafua ini manuanga ile tino le tangata. O le awetama le wha tamala wafua le maliu o le le tū ma le lea yu se lai Sene awetama le. Samoa i iyo e ina le tamaita i o tua i el whalawlawe tau ta vale len tupu i vai tele le masina taluai. Ma maliu ai se li ilo sutolu tau sanga. Peta ental sanga le loia o tula i ai mo le o molia mo le suia o le talia lea tamaita. Aina te ena le loia le itua leo leo. Ma ua atofa atua il wha amsilonga le mta upule nei le isi lua vai aso lumanai. I wha mamonga leo leo le ua maliu sa ilunga o le awala e fialu i le isi tu ai so ai el ta vale. Ma fuai manuanga tunga na maliu ai lava ile tolu waso muli ane. Ula pata ia ina il mtanga luengo whaato anga mwhai ngā whaiva le au whango ngota whaatatau il solio tula fono whai ngā whaiva ile umane ayo na molia ni whaiva se tolua ono le whaatau ato ta maia maula o lo o tau tuufua ile whamtalanga whalawai tele mtanga luengo o ta uai o le whaai unga ufai e tangata o ta uai lunga o le sitia lea o le mata i tuwina o tula fono o lima ta ita ina il au whango ngota whango tanga whaasoli tula fono ele o ilo atu o le whaasalanga e whai lava sita unga e au fia ele se fulu a Tala pe a wha maonia. O nisi nei o wala e whaatontono ele au whai pa au ngā ina ia mawhai ei peo na tū mauma wha au au le mawawia. O whaatale nei le malo le taunu unga o whaatalonoanga ale Minister o Tiutem tupe mawale tunu le fionga suipa le mia tuala Yosefo Bonifacio ma whai au whaatatau ni teu ngol tula fono la fonga whai au. O ta pena le malo fo to of esel tu la fono le na pasiel to sanga lua fe suvalu fe nga malo na yai o to tongi ai la fongo to pe maua fa au o le ngonga o le mata upuna wa ia to lava fa au le kalesia fa apopton kirsiano Samoa le fam sinonga fa ai tu malo peta ai mulmuliane to tal sanga mtanga luenga la fonga matupe maua na la to molia fa au to fa au itu la to tangi matongi i fa fol fam sinonga le namta upu le fam sinonga peta ai o to e alia e lungo mta upulava lea i la fonga whaifi au na ufanga solo ai ngā luenga whai ele malo fau el whatutu ele tua Samoa o tasi lea e au fiai male abe sea o la fonga whaifi au sao la to fola il taimi o tapinanga mai mo le whaabai ina o le malo fau ua iei nei o tu atua i nei whaataunu ina o le nā folanga le Minister o Tiutem tupe maua Samoa le sunga tuala Yosefo Bonifacio e tā pena iai. Le Samoa Entertainment TV ma watumua fa poponga le aswataya o le alofa o le tua